integró Santiago García, Santiago el de García. los... Eh, bueno, están músicos que nos acompañaron, Otto Valentín, eh, se me fueron los nombres de, perdón, se me fueron. Y que lo vayan escuchando. Bueno, Y... es gente que nos acompañó con músicos, maestros que nos acompañaron en esta función porque es con música en vivo, trova, a gusto. Merino es uno de ellos y Arturo, se me olvidan sus apellidos la verdad, pero pues bien, ahí estuvimos conformando el elenco, espero que no se me escape nadie, creo que no. Y bueno, y un servidor, que aquí ya estamos de vuelta. Excelente, ¿no? Pues Vax, qué gusto volver a tenerte en Ruido Blanco. Yo decía, el Vaca ya no se olvidó. Ya desde que es un actor muy conocido, Desde se que ya olvida no de... es desconocido. Ah, sí, llevada. Ah, sí, llevada. No, yo quiero saber cómo nos fue con las presentaciones allá en el Rojo Café. Ah, muy chido, ¿verdad, Héctor? De hecho, De hecho, ahí en el cuéntenos. cajón del escritorio estaba tu renuncia. Estaba esperando que la firmara. Qué bueno que viniste para que firmes. Es que vine por mi aguinaldo y mi finiquito. Muajaja, muajaja, muajaja. ¿No sabes que eres empleado de confianza? A los empleados de confianza no se les da nada. Voy a ir a la Profeco o no sé, güey, al... ¿cómo se Conciliación llama? y arbitraje. Ese. Yo vi Bueno, un comercial que decía, exija su aguinaldo, yo vengo a exigir mi aguinaldo. vamos a escuchar una rolita antes de que esto se ponga más denso. Sí, la gente no tiene por qué enterarse de sus discusiones monetarias. Vamos a escuchar Desde qué de los Liquids y regresamos con más de Ruido Blanco porque tenemos un chorro tototote de información. Regresamos con más, esto es Ruido Blanco. ¡Wii! Te sentí venir como en una visión. Ya estás aquí y mi mente explotó. Desde que estás conmigo, todo brilla con
estamos de regreso, estamos escuchando a los Liquids, Ahora sí como que dije los bunkers, algo. los Bunkers, los Liquids. Hoy De estamos muy repente chilenos. recordé así todo. Ponte todo a la eso. ley. Ponte a la Ah, ley. no es cierto. Ah, bueno. Sí, ponte la ley. Sí, bueno, voy a buscarlo. Ay, esperen. la china la leña. Le dijo, ponte la leña. Ahora. Bueno, entonces, iniciamos nuestra charla del día de hoy. Están hablando de los de Chile. Estamos hablando de los Tengo chilenos. cosas que decir de chilenos, pero no lo voy a decir. Porque en la FIL está como país invitado Chile. Oye, Que sí nos oímos porque siento que la música de nuestros vecinos está muy fuerte. Es la música de fondo. Ah, muy bien. Ahora se me ocurrió así como Sí, muy de mexicano, Sarachente o algo así. Ah, está chido, me agrada. no, chécale ahí en los monitores para que veas que estamos ahí bien al aire. Y el camión no se oye. Son los efectos de sonido. Es que son, claro, sí. Y entonces, tenemos como país invitado a Chile y por eso la música de la selección de la música chilena que tiene acá. Digo, no toda, pero empezamos ya con los Bunkers y pues ya ella los vio. ¿A los tres? Ahorita los checamos. Y por otro lado, tenemos la muestra estatal de teatro que terminó el día de ayer con una obra que según yo viene del Distrito Federal, la del cepillo de dientes. Sí. Es la obra invitada, ¿no? No, Sí, no estaba en esa competencia. no estaba en competencia, no. Es nada más mientras que delibera el juez, los jueces. Y que se arman los catorrazos. No tienes micro, espera, te lo voy a poner. Teloneando, exactamente, así como tantas veces lo hemos esperado. Así pasó, así fue. Espérame. No, mandé a mis corresponsales que me trajeron toda la información fidedigna. Y los moretones. Yo me reservo para esas cosas, no voy. Mando al batallón. Fue acá la señorita Alejandra Ramírez Arámbula la que nos trae la información en vivo y en directo. Bueno, Pásame precisamente voy a ser yo quien la anima. Yo llegué ya para la premiación, no alcancé a ver la obra de Cepillo de Dientes y comentamos, estábamos trabajando en FIL y estábamos pues apenas derrapando y comienza la Perdón, ahí está. A ver, habla. una falta de calidad en unos de los montajes, no especifica cuáles, pero sí, digamos, de una formación escolar en la que ellos plantean que les parece muy difícil calificar de manera pues unilateral todos los montajes, que había unos que sobrepasaban a los otros y que al final pues de todo esto estábamos engañando al público, se engañaba a los artistas, se engañaban a los creativos y que te dejan ahí como una frase para que tú la cierres, ¿no? Es al final quién se engaña a quién, ¿no? O quién se engaña. Sale porque Josie Lugo participa, pero también es parte del comité de selección de las obras. Creo que ellos no estaban enterados de que esto podía pasarles. Y ahí es cuando al final de la presentación pues Moisés hace un reclamo, ¿no? La verdad a mí no me gustan esas cosas y salí. Creo que fui de las primeras en salirme porque ya no creía que fuera parte como de lo que a mí me gusta ver en el teatro, ¿no? Creo que debe ser como una comunidad
integral, la cual no se ve y hay una separación muy fuerte, muy fuerte. En la premiación pues hubo de todo, hubo obras muy nominadas, como la que ganó de Ricardo Delgadillo en la dirección. Y Cosmética, pues ¿no? ahí, ¿mande? Cosmética del enemigo. Sí, Cosmética Cosmética del del enemigo. enemigo, que yo la verdad no tengo duda alguna de que realmente se lo haya merecido. No tengo idea de por qué haya sido. Digo, Uriel fue el que vio. Yo fui a ver Cosmética y otras obras de la muestra. Y la verdad es que yo no tenía duda de que Cosmética se iba a ganar algo, güey. En actuaciones o en dirección. Porque la verdad es que estaba muy bien hecha. Tenía unos trazos muy limpios. La actuación de Juan Romo está Él gana también completísima. como actor. O sea, la actuación de él, el tipo es desesperante, su personaje, y sí te logra pasar eso, pues, ¿no? Aparte no deja de sudar, todo el tiempo está sudando, entonces ves cómo se limpia de la frente los chorros, y todavía su físico Va a ser agregó... difícil, ¿no? Actuar. Suda. No, Es no. que el director te diga, suda. Es que es a lo que voy, es a lo que voy. Todavía su físico le da un plus al personaje, pues, ¿no? Porque me imagino que el güey ha de sudar, me refiero a la persona, Juan Romo, ha de sudar así normalmente. A lo que me refiero es que... No, o sea, que lo utilice como herramienta. Perdón, un paréntesis. ¿Te acuerdas de aquella anécdota que nos platicaban? Sí. De una maestra, no vamos a decir quién, de teatro, porque ni siquiera me acuerdo quién era. Según eso decía que si un actor sudaba en escena es porque era mal actor. ¡Oila! O sea, ¡Uy, Héctor! Ya te Son los fregó. nervios. Soy el peor actor de Guadalajara. así no la pasaron el dato. Es que ¿Cómo eres ves? mal actor y no son las glándulas. No. No son las glándulas que te hacen sudar. No, es eres que mal dice actor. la maestra que si eres buen actor eres capaz de controlar tu metabolismo. Bueno, es que se supone sabía que en yo los tratados de teatro y todo este rollo se habla de que el actor es capaz de controlar todo su cuerpo, pues. Bueno, pero absolutamente. es una necesidad fisiológica. No, que- sí, claro, es que, comprensible. Que realmente no es como otras que sí puedes controlar. Como el comer, como ir al baño, el saciar tus necesidades, tus No, pero estímulos, bueno, chalala. fíjate, Pero aún así un- a los artistas les gana la guacareada en escena. Claro, O sea, el del nervio, sistema, su cuerpo. claro. No, al Justin Bieber. Porque andaban pedos. a- No, porque no. Pero eso es otra cosa. No, andan- pues si esas vamos, ¿te imaginas Buda de actor? No manches. ¿Quién? Buda de actor, no manches. Me da risa Héctor con el micro ahí arriba. Ay, Es que lo oye Es que por la frente. Imagínate, Mm. nunca tendremos que lavar los vestuarios. De veras. Y el vestuario. Bueno, el punto es que las... ¿Tú supiste, o sea, qué fue, por ejemplo, dice la ¿El china premio? que se salió, y hiciste bien, yo hubiera hecho lo mismo, que se salió en la cuestión, ¿qué es lo que alegaba, o qué es lo que le molestaba? Sí lo supo La más Alejandra todavía, pero yo todavía me enteré hoy porque casualmente estoy trabajando en Film Niños, como ya les comentó Alejandra, y resulta que la hija de Ricardo Delgadillo es tallerista vecina, o sea, es mi tallerista vecina. Y a la hora de la comida, platicando, resultó que era su hija y que había ganado. Y me platicó todo el chisme desde la perspectiva de Ricardo Delgadillo, ¿no? No, bueno, y de ella, porque ella estaba ahí también. Ándale. Entonces, resulta que pues fue la inconformidad de Moisés Orozco. Pero bueno, Alejandra podrá decir textual, dilo con todas sus letras, Ale. Con todas sus letras. Yo le Bueno, pongo disculpen, pues, bueno, Dilo. pues sí, Moisés habla que los funcionarios de Secretaría de Cultura en referencia al teatro pues valen madre, ¿no? Entonces esto es algo que a mí no voy a dar mi opinión sobre los funcionarios.